melden sich. Melden sich যোগাযোগ করা। Ich bin heute früh beim Büro angekommen und habe mich gemeldet. আজ সকালে অফিসে এসে চেক ইন করলাম। Wie bitte? Wie bitte? আবার বলবেন? কি বললেন? Er ist schnell zu mir gekommen und hat gefragt, wie bitte? সে দ্রুত আমার কাছে এসেছিল এবং জিজ্ঞেস করেছিল, কি বললেন? Der Anschluss. Der Anschluss সংযোগ কানেকশন। Wir sind schnell zum Anschluss gelaufen. আমরা দ্রুত সংযোগ ট্রেনটি ধরতে দৌড়ে গেছি। Besetzt. Besetzt ব্যস্ত, পূর্ণ। Das Café ist den ganzen Tag besetzt gewesen. ক্যাফেটি সারাদিন ব্যস্ত ছিল। Die Computerfirma. Die Computerfirma, Computer Company. Der Techniker ist zur Computerfirma gegangen. টেকনিশিয়ান কম্পিউটার কোম্পানিতে গিয়েছেন। Das Computer Problem. Das Computer Problem কম্পিউটারের সমস্যা। Das Computer Problem ist plötzlich entstanden. কম্পিউটারের সমস্যাটি হঠাৎ তৈরি হয়েছে। Vorspielen. Vorspielen বাজিয়ে শোনানো। Die Musikerin ist auf die Bühne gekommen und hat ein Stück vorgespielt. মহিলা সঙ্গীতশিল্পীটি মঞ্চে এসে একটি গান বাজালেন। Der Anfang. Der Anfang শুরু। Das Konzert ist um 8 Uhr angefangen. কনসার্টটি রাত 8টায় শুরু হয়েছে। Die Attraktion. Die Attraktion আকর্ষণ। Viele Leute sind zu der Attraktion gekommen. অনেক মানুষ আকর্ষণীয় স্থানটিতে এসেছিল। Das Ausland. Das Ausland বিদেশ। Meine Schwester ist ins Ausland geflogen. আমার বোন বিমানে বিদেশ গিয়েছে। Berühmt. Berühmt বিখ্যাত। Dieser Ort ist sehr schnell berühmt geworden. এই জায়গাটি খুব দ্রুত বিখ্যাত হয়ে উঠেছে। Die Bühne. Die Bühne মঞ্চ। Die Sängerin ist auf die Bühne gegangen. গায়িকাটি মঞ্চে গিয়েছেন। Das Ende. Das Ende শেষ। Das Festival ist spät zu Ende gegangen. উৎসবটি দেরিতে শেষ হয়েছে। Das Festspiel. Das Festspiel নাট্যোৎসব, উৎসব। Wir sind zum Festspiel nach Salzburg gefahren. আমরা নাট্যোৎসবে অংশ নিতে জালসবুর্গে গিয়েছিলাম। Der Händler. Der Händler বিক্রেতা। Der Händler ist früh zum Markt gekommen. বিক্রেতাটি সকালে বাজারে এসেছেন। Die Händlerin. Die Händlerin মহিলা বিক্রেতা। Die Händlerin ist aus der Stadt gekommen. মহিলা বিক্রেতাটি শহর থেকে এসেছেন। Insgesamt. Insgesamt মোট, সব মিলিয়ে। Insgesamt sind über 1000 Besucher zum Festival gekommen. সব মিলিয়ে 1000-এর বেশি দর্শক উৎসবে এসেছে। Das Karussell. Das Karussell নাগরদোলা। Das Kind ist auf das Karussell gesprungen. শিশুটি নাগরদোলার ওপর লাফিয়ে উঠেছিল। Das Kulturfestival. Das Kulturfestival সাংস্কৃতিক উৎসব। Wir sind zum Kulturfestival gewandert. আমরা পায়ে হেঁটে সাংস্কৃতিক উৎসবে গিয়েছিলাম। Die Oper. Die Oper অপেরা। Meine Eltern sind gestern in die Oper gegangen.
আমার বাবা-মা গতকাল ওপেরায় গিয়েছিল।